avec des super chambres. Chérie, c'est quoi que tu poses dans la voiture? Je crois qu'on ne fuit dans le moteur. Non, parce que là, il y a quand même un bouton d'eau. Regarde, papa, il y a du passeport dehors. Voilà, Marie qui monte. Allez, les enfants, on met son maillot. Vous et votre voiture. Dites-moi seulement. Rendez-vous sur ETS.be et vous assurez dès le lendemain. ETS, le petit assureur. Un étudiant qui se met à nettoyer les mondes. Quand il renversait le capitalisme à côté, c'est un jeu d'enfant, c'est rien. Le patriarcat, il structure toutes les sociétés du monde depuis toujours, depuis l'histoire. Bon, après l'histoire, on sait par notre code de... trop fatigué pour réviser, trop énervé pour dormir. Quand on comprend les étudiants, on les aide à réussir. Chez Cogito, on est tous bac plus 5. 78 056 056 ou cogitobelgium.com. Majeur qui fait qu'on ne va plus vivre. Et la volonté d'une partie de la société de refuser qu'on détruise un modèle social basé sur l'altérité d'un papa et une maman, ça fait partie de ces... What's new, pussycat? Whoa, whoa, whoa. What's new, pussycat? Whoa, whoa, whoa. Ça, il sait pas. Das metallene Gestänge. Pussycat, pussycat, I love you. Filled all the cards and sold me out. Baby, shame on you if you fool me once. Shame on me if you fool me twice. You've been a pretty hard case to crack. Um Geld zu verdienen, gab Stankowski mit seiner Frau eine Kochzeitschrift heraus, für die er Kalbsherz und Fleischpudding fotografierte. An einer Wand in Kunstwerk. Humankind are made for each other, making war and killing each other. So what am I to do? Demain, dans Open Jazz, un pianiste jamaïcain qui lui aussi, comme Nat King Cole, sait ce que swinguer veut dire, Monty Alexander. Et puis n'oubliez pas, toute la semaine prochaine, dans Open Jazz, on sera en direct du Festival international de jazz de Montréal et j'aurai... Kann ein Auto sportlich und umweltfreundlich sein? Kann ein Auto dynamisch Südwesten? SWR Fernsehen. Am besten Südwesten. Deine Pasta macht mich so Heiß? in der Küche? Nee, du. Europäischer Ebene nicht mehr viel bewegen, ist in Brüssel zu hören. Und dann bleibt erst einmal abzuwarten, wer in Berlin für die nächste... We try to take it slow, but we're still losing control. And we try to make it work, but it still ends up the worst. Turn out be your lady. I think I'm Neuwied.
und Biffy Clyro. Biblical am Start. Gleich nach 19 Uhr. D'expression. Et je trouve que ce qui me... Platz.de. Tageslinsen, Monatslinsen und Pflegemittel. Zum Beispiel 6 Monatslinsen schon ab 18,19 €. racisés, c'est-à-dire traités de façon raciste. Et que ça n'est pas possible. Et bien, ce Ça ne devrait pas être possible. sera la conclusion provisoire, évidemment, de cette discussion. Merci beaucoup, en tout cas, à tous les quatre d'y avoir participé. Immer fundiert informiert. SWR 1 Rheinland-Pfalz, der Tag. 19 Uhr im Studio Anne Burgfeld. Bund und Länder. Verteidigungsausschuss stoppt vorerst Kauf von Militärhubschraubern. In Landau wird übermorgen erneut. De l'enfant a suspecté les gouttes d'être à l'origine du problème. Des analyses ont ensuite montré la présence de méthadone, ce produit de substitution pour l'héroïne. Selon VTM, qui dévoile l'information, le pharmacien aurait reconnu qu'il y avait eu une erreur durant la préparation. L'enfant se trouve actuellement dans le coma à l'hôpital universitaire de Gand. Prenez vos précautions si vous comptiez prendre le train demain matin. Très peu de trains devraient rouler. Une grève de 24 heures débute ce soir à l'appel de la CGSP cheminot. À l'origine de cette grève, l'échec des négociations sur la revalorisation du statut du personnel chargé de l'entretien des voies. Le comité ministériel Zu der Airport. Snowdens Weiterreise ist damit schwer möglich. Der Verteidigungsausschuss des Bundestags hat einstimmig beschlossen, einen Untersuchungsausschuss zur Drohnenaffäre einzusetzen. Bis spätestens Anfang September soll das Gremium unter anderem klären. Toestand meer weten we hier nog niet. Katrina Schoot, VRT Nieuws, Pretoria, Zuid-Afrika. De Europese Commissie lanceert een informatiecampagne om reizigers beter in te lichten over hun rechten. Voor het eerst gelden in Europa passagiersrechten voor alle manieren van reizen, met het vliegtuig, de trein, bus of touringcar en ook per schip. Europa wil die rechten beter bekendmaken. Bert Lauwers. Uit een Europees onderzoek blijkt dat 66% van... Der Einsatz von Antibiotika ist viel höher als früher angenommen. Durch Resistenz gegen Antibiotika geworden. Rom. Papst Franziskus lässt die Geschäfte der Vatikanbank untersuchen. Das Oberhaupt der katholischen Kirche hat eine Kommission eingesetzt, die beaufsichtigen soll. Die 5 Mitglieder berichten direkt dem Papst. Die Vatikanbank haben damit begründet, dass es nicht La population sud-africaine Expertenschätzung mehr als hat immer wieder Geschäfte mit der Vatikanbank. Finales zwischen Brasilien und Uruguay ist es in Belo Horizonte erneut zu Massenprotesten gekommen. Polizei und Soldaten sind Zusammen mit der Anhebung der Beamtenbesoldung wurden auch die Diäten der Landtagsabgeordneten angehoben. Frankfurt. Nee, zwar noch immer ein bisschen safer, so der Dietlinger Autobahn Richtung Frankreich von der Sortie Beetbricht und bis bei die französische Grenze. Direkt drüber dann bei die geplanten Autobahnchantier für Donnerstag, 27. Juni auf der Collectrice du Sud aus am Tunnel Mondorf, die Längsbund so an den 2 Richtungen, Tisch halber 2 an Fennebauer, Winst Entretiensarbeiten, Längsbund gesperrt auf der Escher Autobahn beide Richtungen, Tisch der Sortie Fates an Leitling Nord, vom OSF bis Mittes Feierauer, Heiget und der Leitplanke geschafft. Das war das im Traffic-Studio für heute. Schönen Abend nach. An Lot Käse waren Glocken raus. Das ist ein Spruch, den er bestimmt kennt. Lagerhalle am vergangenen Wochenende ist offenbar kein Obst in oder sonstigen Ablagerungen gefunden. Nach dem Ausbruch des Feuers waren große schwarze Rauchwolken in Richtung Mannheim. Des sentiments tout comme celles qui concernaient François Hollande et le gouvernement. Pour tout ce qui concerne l'Élysée, je ne crois pas
avoir qualité pour interpréter, encore moins juger, et certainement pas expliquer. À l'époque, je n'étais pas en... Take my thoughts with you, and when you look behind, you will surely Bockenheim und Mannheim-Schwetzing noch 3 Kilometer Stau übrig. Die Bergungsarbeiten sind jetzt durch, da wird die Fahrbahn noch gereinigt und in etwa einer Viertelstunde, meinte die Polizei, sollte es dann auch wieder laufen. Auf der A8 Stuttgart-Ries ist zwischen Stuttgart-Möhringen und Leonberg-Ost noch auf etwa 3 Kilometer Länge. A81 Singen nach Stuttgart zwischen Engen und Geisingen, hier kann es noch etwas stocken. Steuerliche und andere Wohltaten werden in Aussicht gestellt, wenn man sein Kreuz am 22. September an die richtige Stelle macht. Allerdings stellen die Bürger die Glaubwürdigkeit von und nicht nur sie. Der Union. Es ist eine traditionelle Übung in dieser Republik, vor den Wahlen Wahlversprechen zu machen, die dann anschließend in Regierungskoalitionsverhandlungen wieder wegrationalisiert werden. Es gehört zum politischen Tagesbetrieb. Die Wähler wissen das seit 50 Jahren, dass das so ist. Countdown zur Bundestagswahl. Machen Wahl. C'è l'alba che splende con tutta la gente dai sur les politiques des barrios à montrer la production indépendante, mais c'est uniquement pour des projets ponctuels et c'est ce que déplore la productrice Joran Castro. Elle est installée depuis 10 ans 3500 km au nord de Rio, dans l'état de Pará, et précisément à Belém, une ville où justement ont eu lieu d'importantes manifestations aussi. his stories. You know that there are lies. Bad as you are, you stick around, and I just don't know why. Black boy, white girl. White boy, black girl. Black boy, white girl. Name of love, yeah. It's how you feel it. Partout ailleurs, ce sera souvent ensoleillé avec quelques nuages, des températures encore fraîches pour la saison, un maximum de 24 degrés dans le Languedoc-Roussillon. Il est 19h08 et c'est à vous, Marcel Kiéveré, pour les Traverses du Temps. Bonsoir. Bonsoir, Rémi Brancato. Original Sin in excess, le son pop rock sur RTL2. L'info et la vidéo traînent sur le net depuis quelques heures. C'était lundi soir au cours du concert des Rolling. Bogdanov, les téléspectateurs qui ont pu voir Temps X, l'Odyssée du futur, se souviennent. Elle vaut, mais dans la bouche de Mick Jagger, ça valait son pesant de cacahuètes. Tiens, je vais vous poster la